Wel, noswaith dda, a chroeso ato ni yma I Goedlan y Parc ar ddiwrnod cyntaf mis Chwefror wrth I Aberystwyth, groesawu Caerdydd Brif Adran Genero. Ella bo hi'n ddiwrnod cyntaf'r mis, ond dyma fydd gêm ola'r ddau dîm yma yn rhan un, cyn i'r gynghrair hollti'n ddwy yn dilyn gema heno yma. Caerdydd, wrth gwrs, ydy'r pencampwyr presennol, a nhw sydd ar frig y tabl ar hyn o bryd, pwynt yn unig o flaen Wrecsam sy'n ail. Chweched ydy Aberystwyth, ond ydyn nhw ddim yn gallu cyrraedd y 4 uchaf bellach ar ôl colli o 2-0 yn erbyn y seintiau newydd wsos dwytha. Y canlyniad hwnnw wedi golygu bod ni bellach yn gwybod pwy fydd yn y 4 uchaf a'r 4 isa ar gyfer rhan 2. Bydd hynny ddim yn newid beth bynnag ydy canlyniadau heddiw. Mi fydd Caerdydd, Wrecsam, Abertawe a'r seintiau yn yr hanner uchaf, ac yna allan sawel Aberystwyth, y Bari a Phontypridd yn yr hanner isa. Mae Rhys John James wedi gwneud 2 newid i'r tîm gollodd yn erbyn y seintiau wsos dwytha, gyda'r ymysodwr ifanc Seren Evans yn cychwyn am yr eilwaith tymor yma, a'r chwaraewr canol cae profiadol Bethan Roberts yn cychwyn am y tro cyntaf. Alaw Davies felly yn disgyn i'r fanc ac Imi Schofield ddim yn y garfan. Chwaraewr iengaf ar y cae yn chwarae I Aberystwyth, Lita Egan, 15 oed, a mae'n cychwyn am yr unfed tro ar 10 y tymor yma. Ian Derbyshire ar y llaw arall wedi gwneud 7 newid i'r tîm drechodd Phontypridd wythnos diwethaf. Mae Cerin Chamberlain I dewis cyntaf nhw yn ôl rhwng y pist. Mae Amy Long, Kerry Walklett, Niamh Jenkins, Hannah Power a'r 2 gydradd brif sgoriwr y tîm ym mhob cystadleuaeth y tymor yma, Laura Curnock a Mackenzie Alden yn ôl yn yr 11 cychwynnol. Mae gen nhw 13 gôl yr un ym mhob cystadleuaeth. Chwech I 1 I Caerdydd oedd y sgôr y tro dwytha i'r 2 dîm yma gyfarfod, a hynny I lawr yn y brifddinas yn mis Hydref. 2 gôl yr un I Laura Curnock a Mackenzie Alden, 1 I Kerry Walklett. Dwi'n siŵr y bydd y 2 yna'n ysu I ganfod cefn y rhwyd eto heddiw yma. Lily Morley Hughes gafodd y gôl I Aber ar y diwrnod hwnnw. Dydy hi ddim yn y garfan heddiw wedi gwahardd yn dilyn Cerdyn Coch ar ddiwedd y gêm yn erbyn Llansawel bythefnos yn ôl. Gemma Border ydy'r dyfarnwr. Fuodd hi ei hun yn chwarae fel golwr I Abertawe am flynyddoedd, gan ennill y gynghrair 6 gwaith gyda'r elyrch. Hi fydd yn cychwyn pethau yma ar nos Sul. Digon anymunol yn Aberystwyth. Mae'r glaw wedi dod yn ôl I fewn. Da ni'n gobeithio y bydd o'n clirio ar gyfer y 90 munud sydd o'n blaenau ni yma wrth I Aberystwyth. Groesawu Caerdydd, pencampwyr Brif Adran Genero y tymor dwytha I Goedlan y Parc. Y gêm ola, fel nes I ddeud, yn rhan 1 y tymor cyn I Brif Adran Genero hollti. Crydd I Aberystwyth yn hanner Caerdydd. Libby Isaac yn codi honna I gyfeiriad y cwrt Cosby. Mae'n dod yn ôl allan yn syth. Isaac yn gwarchodi ac yn sicrhau bod hwnna'n mynd yn ôl I ddwylo Stophy Steele.
Sophie Steele yn un o dair y chwaraewyr Aberystwyth sydd wedi dechrau bob gêm. Y tymor yma, Rebecca Mathias a Libby Eichthach y ddwy arall. Y dair yn dechrau heddiw hefyd wrth gwrs. Aberystwyth yn cael cyfle arall ar ymyl y cwrt Cosby. Hawdd i'w disodlu hi. Bêl yn ôl gan Lisa Egan. Mae yna wynt, fel ydych chi'n disgwyl yn y dre ger y lle. Mae'n wyntog iawn yma yn Aberystwyth hyn yma. Gan obeithio y bydd y gwynt yn cael gwarad o'r glaw. Amy Long i Caerdydd. Ymlaen at Mackenzie Alden. Gwaith traed hyfryd gan Alden yn ceisio bwydo Lily Billingham. Mae'n gwiro allan. Ac Aberystwyth yn ennill y tafliad. Mi oedd y bêl wedi mynd allan ar yr ystlys agota I ni'n fan hyn. Hannah Power, capten Caerdydd, yn cael ei phen ar y bêl. Tafliad arall a chyfle arall o'r ystlys i'r tîm cartra. Amy Jenkins yn ceisio rheoli. Sioned Kersey ar reoli, gwaith da gan Amy Long I gadw'r bêl ar dir y chwarae. Amy Jenkins yn ceisio bwydo Kersey yn ôl. Mi oedd Amy Long yn y ffordd. Niamh Jenkins allan at yr asgell dde. Lisa Owen, Lily Billingham o'i blaen ni. Lily Billingham yn torri tu ar tu mewn. Kerry Walclett I Gaerdydd. Y bas yn chwilio am Laura Cyrnock. Ond gormod o grysa gwyrdd. Cic gornel, gynta'r gêm felly, yn disgyn i'r ymwelwyr. Mackenzie Alden yn chwarae hi'n fer at Lily Billingham ar ymyl y cwrt Cosby. Gwaith da yn ôl at Alden. Lisa Owen o'r cefn yn cyrraedd y bêl gyntaf. Mond cyn belliad a Sioned Kersey sy'n ceisio rhyddhau Lita Egan ar y llinell hanner. Egan, 15 oed, fel o'n i'n sôn ar y cychwyn, chwaraewr ienga ar y cae. A fel o'n i'n sôn ar y cychwyn, dyma y gema ola ym Brif Adran Genero cyn yr hollt. A'r sgoria diweddaraf ar y sgrin ar hyn o bryd. Pontypridd yn erbyn y Seintia, y Bari yn erbyn Wrecsam, a Llansawel yn erbyn Abertawe. Caerdydd mewn meddiant. Alden yn ôl at Shannon Evans. Niamh Jenkins yn codi hwnna'n uchel I lwybr Michaela Cook. Ydy Cook, na, di hi ddim yn llwyddo I gadw ho ar dir y chwarae. Cook wedi sgorio 4 gol a chreu 4 yn y 2 gêm ddiwethaf. 16 cyfraniad gol I gyd yn ystod y tymor. Hi sydd ar frig y rhestr o greuwyr golia. 10 gol wedi chreu ganddi hi I Gaerdydd. Y bêl yn uchel I mewn.
Olden yn ceisio rhedeg ar ei holi, mi o'n ormod yn erth. Mae wedi gwiro, mi fydd hi'n gig gornel arall. A Caerdydd yn pwyso fel y byddai rhywun wedi ddisgwyl o bosib, gan gofio mae nhw sydd ar frig y tabl. Pwynt o flaen Wrecsam cyn gema'r prynhawn yma. Honna isel at y postyn cynta. Ydy Aberystwyth yn gallu clirio. Mae gan Laura Cyrnog yn ôl at Olden. Y peniad gan Gris Gwyrdd Aberystwyth. Mae'n peryg yn dal yno i'r tîm cartra. A'r ymwelwyr yn cael cic gornel arall. Cook. Michaela Cook, fel yn ei sôn, wedi creu 10 gol i'w thîm i tymor yma. Hi sydd dros y bêl. Cook at y canol. Steele yn cael ei dwylo arni. Egan yn ceisio clirio. Y bêl ddim ar y targed yn dod yn ôl i fewn. Y ddau dîm yma wedi cyfarfod 31 o weithiau ers 2012. Caerdydd wedi bod yn fuddugol ar 29 o'r achlysuron hynny. 2 gêm gyfartal hefyd wedi bod. Bêl i mewn yn anelu am y cwrt Cosby. Amy Jenkins. Kerry Walkless yn casglu. Yn dwmsio i ffordd rhag y Crisa Gwyrdd. Evans. Shannon Evans yng nghanol yr amddiffyn i'r adargleision. Am bêl hyfryd gan Evans. Ydy Michaela Cook yn dim ma hi. Michaela Cook ar ymyl y cwrt Cosby. Y croesiad gan Cook. Neb ar y postyn pella gan yr ymwelwyr i fanteisio. Y bêl hyfryd yna gan Evans o'r cefn i lawr yr asgell chwith. A Cook yn gwneud be mae Cook yn dda yn gwneud, sef rhoid y pelina yn y llefydd iawn. Yn anffodus i Gaerdydd, doedd yna neb yno i fanteisio ar y cynnig yna. Aberystwyth felly, fel yn ei sôn, erioed wedi ennill yn erbyn Caerdydd. Gêm gyfartal na ddiwetha nôl yn hymor 23-24. Tymor da iawn i Aber pam na fo nhw lwyddo ar y diwrnod ola yma ar Goedlan y Parc i sicrhau lle yn y 4 ucha. Bob gêm rhwng y ddau dîm yma ar Goedlan y Parc wedi gorffen yn fuddugol i Gaerdydd. Tybad be welon ni yma heddiw. 10 munud agoriadol wedi chwarae. Caerdydd yn lledu'r bêl unwaith eto at Michaela Cook. Billingham i mewn i'r cwrt Cosby. Y croesiad yn fer gan Billingham. Cyffyrddiad pwysig iawn gan Bethan Roberts i Aberystwyth. Y bêl yn ôl gan Gaerdydd. Bethan Roberts unwaith eto yn dangos i chryfder. Mae hi'n ildio cic gornel, ond yn sicrhau bod na ddim croesiad wedi mynd i fewn ar yr achlysur yna. Cook felly. Y croesiad yn isel. Mae'n dod allan. Lisa Egan sydd yno i Aberystwyth. Lily Billingham efo hi yn rhoi y pwysa. Dim trosedd medda'r dyfarnwr. Billingham ar croesiad i mewn. A Sian Evans yn y fan ar lle. I wiro honna fel bod hi ddim yn cyrraedd cydradd brif sgoriwr Caerdydd Laura Cyrnog.
Sophie Steele o'r cefn i Aberystwyth. Libby Isaac yn clirio, mond cyn belled a Hannah Power. Mae'r adrosedd ar gapten Caerdydd gan Lita Egan. A da ni'n cael gweld y drosedd unwaith eto, y llithro na i mewn, mae wedi bod yn bwrw yn ystod y dydd yma yn Aber fel yn rhan fwyaf o Gymru. Dwi'n meddwl am ar glaw yn ôl ar hyn o bryd hefyd yn gwneud yr amgylchiadau llithrig. Billingham. Hannah Power ar y llinell hanner. Amy Jenkins yn cyrraedd y bêl. Evans, Shannon Evans. Yn adreddu hun at yr asgell fe. Y bêl gan Long. Walklet. Allan at Michaela Cook. Y croesiad yn isel. Croesiad da arall gan Cook. Billingham yn cael yr ergyd. A honna yn mynd heibio i Fiona Evans. Mi fydd hi'n gic gol i Aberystwyth. Yn ddifyr ddigon, y gêm yma tymor dwytha. Aber ath ar y blaen, hynny o 2 gol i ddim cyn yr hanner amser. Cyn i Gaerdydd ddod yn ôl, hat-trick i Ffion Price. A gol arall yn golygu sgôr tyfynol o 4 gol i 2 o blaid yr Adar Gleision. Mi oedd Ian Derbyshire yn sôn cyn y gêm bod nhw'n gwybod pa mor galed ydy'r amgylchiadau'n gallu bod yma a pa mor dda mae Aberystwyth yn gwneud tymor yma. Bydden nhw ddim yn gwneud pethau yn hawdd i'w dîm o hen yma. Mae Lisa Owen i lawr i Gaerdydd. Oedi yn y chwarae am ychydig. Dwi'n meddwl bod ni'n mynd i gael ail gyfle i weld y drosedd yna. Lisa Owen yn disgwyl i ddod yn ôl ar y cae. A ni'n disgwyl i'r ail chwarae, ail gydio yma yn ganol y gwynt ar glaw yng nghanolbarth Cymru. Bêl yn y cwrt Cosby. Sioned Kersey ceisio mynd heibio i Long. Kerry Walklet ydyn nhw i glirio i Gaerdydd. Bêl yn ôl yn y cwrt Cosby. Allan gan Niamh Jenkins. Lita Egan yn dewis mynd yn ôl at Shona Chambers. Bethan Robert sydd efo hi. Pwysa ddigonol gan Gaerdydd fanna, maen nhw'n ennill y meddiant. Laura Cyrnock, 10 gol hyd yma iddi hi. Brif Adran Genero, 2 y tu ôl i Chloe Chivers a Katie Barker, 12 ganddyn nhw. Allan gan Libby Isaac. Shona Chambers yn codi honna yn uchel. Amy Long sydd yno i daro hi mlaen i lwybr Mackenzie Alden. Alden heibio i Sian Evans, y croesiad gan Mackenzie Alden. A'r bêl wedi mynd i gefn y rwyd. Dyna
hanner canfed gôl Caerdydd ym Brif Adran Genero y tymor yma. Ychydig dros chwarter awr wedi ei chwarae yma ar Goedlan y Parc. A'r gôl yna i Lisa Owen yn agor y Sgorio i'r ymwelwyr. Kenzie Olden mewn digonedd o le i lawr yr asgell chwith. A'r croesiad ganddi hi, heibio i Sian Evans, a'r croesiad ganddi hi yn cyrraedd Lisa Owen, sy'n sicrhau bod hwnna'n mynd i gornel bella isa'r rhwyd na. Gôl gyntaf Lisa Owen mewn unrhyw gêm tymor yma. A fel o'n i'n sôn, dyna hanner canfed gôl Caerdydd yn y gynghrair. Niamh Jenkins at long i mewn yn hanner Aberystwyth. Olden, Sian Evans. Sicrhau na allan am dafliad mae hwnna'n mynd. Niamh Jenkins. Nghanol yr amddiffyn. Evans. Bale, Lily Billingham yn dwy'n y Bale. Billingham ar ergyd! Os na gyfla, mae Kenzie Olden yn cael yr ail gyfla yn dilyn gwaith da Sophie Steele. Ond Olden yn taro honna dros y trawst. Gwaith da gan golwr ifanc Aberystwyth. Olden o bosib yn wastraffus o fanna o flaen gôl. A os ydych chi wedi disgwyl i Mackenzie Olden roi honna yng nghefn y rhwyd. 8 gôl ganddi hi yn barod tymor yma yn y gynghrair. 13 ym mhob cystadleuaeth. Mae'n sicr yn gwybod lle mae cefn y rhwyd. Bydd Aberystwyth yn falch bod hi ddim wedi ganfod o yn fanna. Lily Billingham yn casglu. Ceisio cael y bas na at Olden. Y bas wedi gweithio mor dda iddyn nhw. Hyd yma i lawr yr asgell chwith. Libby Isaac yn codi hi yn uchel i lawr yr asgell dde. Sioned Kersey. Amy Long sy'n cadw llygad barcud arni hi. Kersey torri nôl tua'r canol. Betha Robert yn ôl at Sioned Kersey. Derbyn y Bale yn ôl. Y bas yn y diwedd ddim cweit digon cywir. Shannon Evans yn dawnsio heibio i chwaraewyr Aberystwyth. Bale yn anhyfryd. Lisa Owen yn gweld Mackenzie Olden a ceri o le. Yn anffodus iddi hi. Mi oedd hi'n cam sefyll. Gawn ni gyfla i weld hwn unwaith eto. Mackenzie Olden llwyth o le ganddi hi. Ond yn anffodus, Caerdydd yn cam sefyll. Hannah Power. Y Bale yn hir gan Evans. I lwybr Mackenzie Olden ar ymyl y cwrt Cosby. Y croesiad gan Olden yn syth i ddwylo Sophie Steele. Shauna Chambers, taro hwnna'n galad i fyny'r cae. Lisa Owen ar ei hôl i. Y Bale gan Lisa Owen yn syth i draed Lita Egan. Egan yn mynd i hun. Dim cyffyrddiad i angen gan Cerin Chamberlain, mi fydd hi'n gic gol. Ond cyfla da i Lita Egan y fanna o bellter. Diweddariad ar
y sgoriau yn y gema eraill. Mae'n ddi-sgor i lawr ym Mhontypridd yn erbyn y Seinta Newydd. Wrexham wedi mynd ar y blaen ym Mharc Genero. Katie Barker wedi agor y sgorio iddyn nhw, prif sgoriwr y gynghrair. Trydydd gol ar 10, ostwyn iawn o fanna i Katie Barker i Wrexham. Wedi ymuno ar tîm yn y Gogledd-ddwyrain yn ystod yr haf dwytha ac yn cael tipyn o dymor agoriadol gyda'r dreigiau. Niamh Jenkins. Gweld Michaela Cook, gormod o bwysa ar y bêl yna. Cofiwch am sgorio nos lun, chybwyntia rownd 8 olaf Cwpan Cymru. Y gorau o'r Brif Adran a'r rhestr fer, gol y mis Ionawr. 5 munud ar 20 i 10, nos fory, nos lun ar sgorio S4C. Sophie Steele, golwr Aberystwyth wedi mynd i lawr. Mae'n edrych fatha bod hi wedi anafu. Fiona Evans efo hi. Fiona Evans wrth gwrs, ffisio tîm dynion Bala. Mae'n aml i gweld wrth gwrs gyda nhw yn ystod gema'r dynion. Chwarae i Aberystwyth wedyn ar ddydd Sul. Mae phedwaredd tymor ar 15 hi yn chwarae gyda Aberystwyth. Seinta Newydd wedi mynd ymhellach ar y blaen i lawr ym Mhontypridd, Caitlin Chapman. Cadarnhad ar y sgrin hefyd bod y gêm yna rhwng Llansawel ag Abertawe wedi cael ei gohirio oherwydd y glaw mawr wrth gwrs i lawr yn Ne Cymru. Cyfla i ni weld yr unig gol sydd wedi bod yma, hyd yma. Croesiad yna gan Olden a Lisa Owen. Techneg hyfryd gan Lisa Owen i gol gynta hi tymor yma, a'r gol gynta yma heno yma. Caerdydd ar y blaen o gol i ddim. Mae'n ymddangos bod Sophie Steele yn gwenu. Gobeithio bod hynna'n golygu i bod hi'n iawn. Mae fyny ar ei thraed. Da ni'n falch iawn o weld hynny. Crydd Michaela Cook a Sophie Steele yn cael cyffyrddiad pwysig am arbediad gwych ar y postyn cyntaf yna gan golwr Aberystwyth. Y crydd gan Michaela Cook yn edrych am eiliad fel ei fod o yn mynd i fynd
i gefn y rwyd, ond Sophie Steele yn sicr yn hollach ac yn gwneud yn dda yn fanna. Hannah Power gafodd y cyffyrddiad ola yn fanna, felly mi fydd hi'n dafliad o ddyn tan o'n i fan hyn ar yr yslys agosa i'r tîm cartra. Sian Evans yn gafael yn y bêl. Hi wedi bod yn chwarae, wel, fe chwaraeodd hi am y tro cyntaf i'r tîm cyntaf, pan oedd hi'n 1 ar 15, bron i 15 mlynedd yn ôl. Mae wedi dod yn ôl yn ddiweddar i'r tîm cyntaf, wedi diodda efo sawl annaf, ond wedi cychwyn bob un gêm heblaw 1 i Aberystwyth tymor yma. Niamh Jenkins at Shannon Evans. Bas yna'n hir, taro pen Siona Chambers. Aberystwyth sydd yn meddiant, o Fiona Evans wedi mynd o'i blaen ni. Evans, y bas yn sydyn, Egan ddim cweit wedi mynd, ac Erin Chamberlain yn dod allan i hawlio. Erin Chamberlain ddim wedi chwarae rhwng y pys os dwytha. Ffion Saunders, merch 1 ar 15 oed, oedd yno i Gaerdydd yn erbyn Pontypridd. Erin Chamberlain i dewis cynta nhw yn ôl heddiw yn gwarchod y pyst. Caerdydd yn adeiladu o'r cefn. Shannon Evans ceisio cael y bas yn isal. Egan, Hannah Power yn dangos i chryfderi ennill y bêl yn ôl. Alden, pwy sydd o'i blaen hi? Lily Billingham. Lily Billingham, digonedd o le ganddi hi. Lisa Owen wedi dod i fyny. Y croesiad yn cael ei rhwystro. Nôl gan Billingham. Ydy hi'n meddwl am mynd ei hun. Amy Long. Yn ôl at Kerry Walclett. Gweld Cook ar ei phen ei hun yn y cwrt Cosby. Tafliad fydd i Gaerdydd. Walclett a Cook yn cyfuno. Jenkins yn pwyso yn uchel. Lisa Owen ar yr asgell dde. Fiona Evans yn ei gwylio hi. Tynnu hi at ymyl y cwrt Cosby. Lita Egan ar rediad. Lily Billingham yn rhoi pwysa arni hi, a Billingham yn llwyddo i ddwyn y bêl. Tafliad i'r ymwelwyr. Cook. Evans i mewn i hanner Aberystwyth. Hanner awr wedi mynd ar y cloc yma yng nghanolbarth Cymru. Yr ymwelwyr ar y blaen o gol i ddim wrth i Michaela Cook. Fynd o bell dros y trawst y tro hwnna. Ond da ni'n gwybod bod rhif 21 Caerdydd yn gallu cyrraedd cefn y rwyd. 6 gol gynghrair iddi hi hyd yma tymor yma. Fiona Evans, Alden. Mae'n ôl gan Lisa Owen, sy'n dewis mynd at Shannon Evans yng nghanol yr ymddiffyn.
Lily Billingham yn casglu ac yn llithro. Mae wedi stopio bwrw yma ar hyn o bryd. Falch iawn. Bydd ni fyny yn y gantri, a dwi'n siŵr bod nhw'n falch iawn i lawr ar y cae hefyd. Mae yn chwthu dal i fod. Gwynt y môr, fel mae unrhyw un sydd wedi bod yn Aberystwyth yn wybod amdano. Cam ddealltwriaeth, mi fydd hi yn gic gol. Yn dod i fewn i'r gêm yma, Caerdydd heb golli ers 17 o gema. Mi gollon nhw ar ddiwrnod agoriadol y tymor yn erbyn y Seintiau Newydd i fyny yng Nghroesoswallt, ond nhw heb golli mewn unrhyw gystadleuaeth ers hynny. Rebecca Mathias yn ffigio un ffordd. Livia Isaac, gormod ar honna, yn rhoi tafliad i'r ymwelwyr. Shannon Evans. Jenkins. Mae yna gefnogwyr yma yn cefnogi Caerdydd. Ac yn falch iawn, swn i feddwl, o'r hyn maen nhw wedi weld ar sgôr ar hyn o bryd. Yn una wedi chwarae chydig drost hanner awr. Maen nhw'n gefnogwyr ffyddlon iawn yn mynd i ddilyn y tîm yma i bob gêm. Mae gennym nhw'r repertoire o ganeuon hefyd ar gyfer bob un o chwaraewyr yr adar gleision. Shauna Chambers yn troi, mynd dewis, mynd yn ôl at Rebecca Mathias. Y bel yn anisal at Egan yn cael ei disodli. Lily Billingham, Laura Cynnog sydd efo hi, y bel yn disgyn i Olden. Bethan Roberts yn ceisio atal Olden. Y croesiad at Cynnog! Arbediad hyfryd gan Steele! A'r cyfla yn disgyn i Lily Billingham drost y trawst. Ond nid am y tro cyntaf heddiw, da ni wedi gweld Sophie Steele yn gadarn rhwng y pist yna i Aberystwyth. Ei throed hi yn gwneud y gwaith pwysig yn fanna. Cynnog, 10 gol yn y gynghrair ganddi hi, 2 ar 10 ym mhob cystadleuaeth. Ond heb ffeindio ffordd heibio i Sophie Steele y tro hwnnw. Mae yna gol arall wedi bod i lawr yn y bari. A Rosie Hughes wedi mynd â Wrexham ymhellach ar y blaen. Rosie Hughes hefyd yn sgorio bron yn wythnosol y dyddiau yma, hi a Katie Barker. Un gol sydd ynddi yn fan hyn. Y gol honno wedi dod ar ôl 17 o funudau i'r cefnwr dde Lisa Owen. Olden, heibio i Fiona Evans. Kenzie Olden yn tynnu'r bel yn ôl. Rebecca Mathias yno i Aberystwyth. Egan yn cael ei disodli gan Billingham. Olden yn mynd i hun. Mond yn canfod y rhwyd ochr. Cyfle arall, ni weld yr ergyd yna gan Mackenzie Olden. Rebecca Mathias yn cymryd y gic gol yna i Aberystwyth. Rebecca Mathias yn gorfod bod yn un o chwaraewyr mwyaf cyson y gynghrair, os nad y chwaraewr mwyaf cyson. Di mond wedi methu un gêm ers ffurfio'r gynghrair yma yn ei ffurf bresennol yn hymor 21-22. A mae wedi chwarae 90 munud ym mhob un o'r gema mae wedi chwarae. Tipyn o gamp.
Hannah Power hefyd i Gaerdydd wedi gwneud rhywbeth tebyg tan iddi fynd i ffwrdd ar fenymolaeth tymor dwytha. Roedd hi hefyd i chwarae bob un gêm yn y tair tymor cynt i'r adar gleision. Cyrnoc yn ôl at Cerin Chamberlain. Lisa Owen. Amy Long. Chwilio am y bas na mlaen i lwybr Billingham. Ond Billingham heb cweit ddeall bwriad Long yn fanna. Sophie Steele yn cymryd y gic gol y tro hwn. Amy Jenkins yn cael cyffyrddiad bach, capten Aberystwyth. Liv Jenkins. Long. Olden sydd efo hi ar y chwith. Billingham. Shannon Evans. Lledr chwarae at yr asgell dde. Liv Jenkins ymlaen at Cook. Cook ar croesiad. A Libby Isaac ar y postyn cyntaf yna i glirio. Mi fydd yn gic gornel i Gaerdydd. Cyfle arall i gael cip ar honna. A Libby Isaac yn y fan ar lle. Gornel yn isel at y postyn cyntaf. Sian Evans yn cyrraedd yna gyntaf i Aberystwyth. Mae hi'n ildio cic gornel arall. Ond yn uchel y tro yma. Peniad allan. Sioned Cursy'n chwilio am Bethan Roberts. Cyfle ni weld be ddigwyddodd i Sioned Cursey. Billingham oedd yno. Un ar 15 oed ydi Sioned Cursey. Wedi chwarae i Gymru na 16 yn erbyn yr Alban flwyddyn dwytha. Hefyd yn chwarae i ysgolion Cymru. Mae'n ddisgybl yn ysgol Bro Pedr. Liv Jenkins ar bêl i mewn i hanner Aberystwyth. Amy Long. Michaela Cook. Ar y chwith, mae yna gam sefyll yn erbyn yr ymwelwyr. Gol
arall wedi bod ym Mhontypridd. Welwyr yno wedi mynd ymhellach ar y blaen. Grace Dunkley yn sgorio drydedd i'r Seintiau Newydd. Mae'n parhau yn 2-0 i'w Wrecsam i lawr ym Parc Genero. 1-0 yn fan hyn. Felly Caerdydd a Wrecsam yn ennill i gemau ar hyn o bryd. Dim newid felly ar frig y tabl. Pwynt o wahaniaeth. Caerdydd ar y brig. Fel mae pethau'n dal i sefyll. Evans. Chwilio a Molden. Mae Llaias oedd yno i glirio. Lledr chwarae at yr asgell chwith. Bêl yna yn syth allan. Tafliad i'r adar gleisio. Rhyw 2 funud a hanner yn weddill o'r 45 agoriadol. Ydan ni'n mynd i weld yn rhywbeth arall yn yr hanner cyntaf yma. Gôl Lisa Owen yn gwahanu'r 2 dîm ar hyn o bryd. A'r croesiad ganddi hi'n chwilio am long. Aberystwyth wedi bod yn gadarn iawn yn y cefn. Billingham. Gwaith da gan Billingham yn dal i wneud. Lisa Owen, hyfryd. Y croesiad ganddi hi Sian Evans yno i benio. Mond, cybellio da Olden. Chwaraewch ymlaen. Os na chwiban. Dyfarnwr Gemma Border. Fe gymerodd ei amser i chwythu. Mae'n disgwyl i weld sut o pethau'n chwarae allan. Dewch i ni weld hwn unwaith eto. Flic hyfryd gan Billingham. Pas a'r croesiad gan Lisa Owen. Chwaraewyr yn mynd i fewn i'w gilydd rhywsyd. Cic gol i Aberystwyth o ddiwedd hynny. Caerdydd sy'n dod eto. Lisa Owen, lle ganddi hi. Cook. Croesiad yn uchel gan Michaela Cook. Sian Evans yn ceisio clirio. Gwaith da yn y cefn gan Evans. Sa'r bêl wedi gallu disgyn i grys glas yn hawdd yn fanna. Mae yna 2 funud wedi hychwanegu ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma ar Goedlan y Parc. Y bwrdd newydd fynd i fyny. Cic rydd i'r ymwelwyr felly ar ddiwedd yr hanner cyntaf. Ar yr asgell chwith. Cook. Michaela Cook. Michaela Cook i mewn. Mae'r bêl gan Cook yn mynd dros y trawst. Mwy o goliau wedi bod yn y gem eraill. Y Barry wedi tynnu un yn ôl yn erbyn Wrecsam.
Sgor 2-1 ym Mharc Genero erbyn hyn. Capten Aberystwyth, Amy Jenkins ar tafliad i'r cwrt Cosby. Sian Evans. Honna yn llydan. Ond ddim rhy bell. Gawn ni i gweld ti eto. Gyda'i throed chwith i. A dyna fydd digwyddiad ola'r hanner cynta yma yn Aberystwyth. Yr ymwelwyr Caerdydd ar y blaen, gôl yn gwahanu'r ddau dîm. Lisa Owen wedi cael y gôl holl bwysig honno i'r adargleision ar ôl 17 o funudau. Y sgôr felly ar yr hanner, Aberystwyth 0, Caerdydd 1. Dewch nôl ato ni ar ôl yr egwyl, ond ar y cyfamser mi gewch chi gyfle i fyrhau holl eich bwyntiau rownd 8 ola Cwpan Cymru ddoe, gan gychwyn gyda'r gêm fawr rhwng Caernarfon a Bai Colwyn. George Hughes sy'n paratoi i gymryd y gic dros dîm Mike Wild. A mae'n aros, mae'n edrych, mae'n anelu, mae'r golwr yn aros ar ei linell, a mae'r peniad yn cael ei chlirio ddi ar y llinell. Aaron Edwards wedyn, ac yn y diwedd, mae'n mynd i fod yn gic gol. Wel, dydy'r gyntaf i Bai Colwyn. Oedden ni'n reit tu ôl i'r peniad na ddeud hynny, ac oedd hi edrych ar ei ffordd i mewn i'r gornel. Y bêl gan Young, Davies yn troi, Davies, o mae honna'n gic oswatin ydi, nadi. Wel, os gyda ni'n goliau, ond mae ganddo ni ddigon o bwyntiau trafod. Mae yna gysylltiad efo Hughes, beth a sarthan i droed o, lle bydd o'n siglwyd i bach. Amser i edrych, amser i anelu, chwilio am Davies. Hughes eto, Mendes. Robles oedd yn ôl yn cynorthwyo. Honna'n bêl dda gan Mendes! A mae'n cael ei mewn i gefn yr hoed. A mae Iwan Lewis di'r rhoi Caernarfon ar y blaen. Gorfoledd yma'n Llandudno. Mendes, gorfforol cry, cuddiad y bêl, disgwyl a'r sotliad wrtho na sy'n licio i Morgan Owen wedyn. Ella ryw wiriad bach ar y ffordd, y golwr ddim siawns o gwbl. Mae Colwyn yn ei di. A fydd na adfywiad yn ei chwarae nhw fel oedd yn ail hanner y penwthnos diwetha. Neu di Caernarfon yn mynd i gael yr ail gol. Maen nhw'i hangen. Lewis allan at Owen. Owen i chloesi fewn y chwilio am Davies. Davies yn cael ei fod. Throed at Hale. O, mae Bradley wedi dyblu Mantes Caernarfon am gychwyn i'r ail hanner. Bwled o ergyd. Ac ergyd i galon Bai Colwyn. Morgan Owen lawr o ddim yn croesi. Mae'r cyffyrddiad yn ambwrpasol gan Adam Davies yn gosod Bradley i fyny. A mewn cymryd si eto ar y cyffyrddiad gyntaf, ond mae hon yn un anodd. Mae'r boli yma ddim yn hawdd. Y ffod i fyny a fod i'r targed. Mae yna beniad, mae yna gyffyrddiad, a mae Robles wedi dod â Bai Colwyn o mewn i'r gêm. Ac yn sydyn, mae yna ddeffroad. Caernarfon 2, Bai Colwyn 1, mae nôl yn y bantol. Gêm ar. Y tafliad hir eto, ond dwi wrth y modd mae Robles fan hyn. Dwi'n meddwl mae'r amddiffynwr lot. Mae o'r agos iddo fo, mae'n gadael ei di gefn i fewn o, mae'n gadael a droio. Gwych gan Robles. Jones a'i chwith, Goset a'i dde. Goset sy'n mynd amdani! Ac o bosib, dyna'r gol sy'n rhoi Caernarfon y rownd gynderfynol Cwpan Cymru. Efo 10 munud i fynd, a mor bwysig all honna fod. Ella ti angan loc i gyro Cwpan Cymru. Ond mae o'n cael hynny, dwi'n siŵr, yn ei weld y gwiriad o'r wrth y wal yn mynd ar golwr Brown ffordd arall. Edrycha, o fan hyn, mae'r peniad bach na, y flic o'r wrth y wal. Hughes i mewn, nawr mae Roberts yn dod. Mae'n cael ei ddyrneiddi, mae'r bygythiad yn dal yno. Mae'r bar yn achub Caernarfon. Oedd hi'n ymdrech glyfer gan Williams. Ar ei Williams i chodi
gadwodd o i ben, pan oedd pawb o'i gwmpas am colli pennau nhw, ond mae mantes Caernarfon yn para. Davies. O, mae yna gyfle fan hyn am gol arall ar golwr ifanc di geid y dda, dim digon da! A mae Zach Clark, nid yn unig yn ei ôl, mae Zach Clark yn ei ôl yn sgorio. A mae buddigoliaeth Caernarfon oedd yn weddol sicr, nawr mor sicr ac y gallu fod. Gorfoledd i Caernarfon, a mae Bai Colwyn wedi cael ei chwalu. Ia, sfornach o gol i Bai Colwyn, ond yn sicr Caernarfon yn y diwedd. Alla ddim yn ei i'r pethau gol i un, ond sbia faint mo'n feddwl i Zach Clark yn ei gêm gyntaf nôl ar ôl misoedd. Carey yn croesi. Mae golwr Irving yn dod yn dani. Taflu allan. O, mae Roberts wedi darllen hwnna. Kai Powell Roberts yn dacl i gen yr hwyd! Ac mae Bangor ar y blaen! Mae Torf Nantborth wrth i bodde. Oedd hi'n gorryfedd, ond maen nhw gyd yn cyfri. Y golwr yn rhowlio'r bêl allan. Kai Powell Roberts wedi gweld y cyfle ar dacl i gefn yr hwyd. I gol gynta ers dros 2 flynedd. Sama. Y croesiad at Griffiths a peniad da i gefn yr hwyd. Mae Ceiriau Trelai yn gyfartal. Wel, Sgorio Dan Griffiths, hat-trick yn ei gêm ddiwetha. A'r peniad yma yn un hyfryd, y cyffyrddiad lleiau i gefn y rhwyd. A chi bas i Kai Powell Roberts wedi gweld digonedd o'r bêl yn yr hanner cyntaf yma. Y croesiad at y canol! O, cyffyrddiad gwych gan Magorogol! Mae Bangor yn ôl ar y blaen! I 5 gol mewn 4 gêm, i 4 yng Nghwpan Cymru, ond yn bwysicach na hynny, y tîm o'r drydydd haen ar y blaen. Carey'n troi. Y bas drwodd i Magorogol. Magorogol yn argydio ar arbediad. Mae Dylynoi Barry. Barry at y canol! A Carey ar ail gyfle. Y golwr Harry Irving yn cadw Ceiriau Trelai yn y gêm yma. 2 gyfle mewn chydig eiliadau i Fangor. Ac fe ddylai'r tîm o'r drydydd haen fod ymhellach ar y blaen yn erbyn y tîm sy'n bedwerydd yng Nghyngor y De. Caerdydd Kai Owen. At y postyn pella. Y peniad yn taro'r postyn os dail gyfle i Barry. A Ceirai'n clirio. Clark y capten eto. Peniad clir. Taro'r postyn y tro hwn. Creamer yn ei chael i nôl gan Carey. Creamer at y canol. Magorogol ar y postyn cynta. Wel, mae Bangor yn llwydd heiddi bod ar y blaen. Fe ddylai hi fod yn fwy ar yr egwyl. Barry. Cael ei warchog am Mer. Mae yna ddigonedd o grysegleision yn cefnogi. Barry yn codi ben. Y croesiad, mae Summers Jones yno! Mae'n taro'r trawst o dalcen yr ymosodwr. Cyfle gwych arall i Fangor. Mae dal yn fyw, dyma Carey. Carey allan as Powell Roberts, y croesiad at y canol. Mae yna gyffyrddiad! Mae yna gol! Mae'n 2-1 i Fangor! Gol i'w rwyd i hun gan Harrison Lewis, dwi'n credu, ond gyda 32 o funud yn weddill, mae'n teimlo fel bod enw Bangor yn y rownd gynderfynol yn barod. Pas lac am unwaith gan Summers Jones. Ond sylwch crysegleision Bangor yn brwydro i'w hennill i nôl. Dyma Jack Smith. Smith yn dal i fynd i mewn as McManus sy'n troi yn argydio. Mae'n taro'r postyn. Wel, doedd e heb ddarllen y sgript nag oedd. Y cyffyrddiad cynta'n wych, yr ail yn taro'r postyn. McManus di gweld rhediad Sam Jones, y golwr yn dod amdani. O, mae'n ei gollwng i, mae dal yn oes Sam Jones. Carey'n gofyn amdani. Dyma Carey, Fangor! Yn cael ei chlirio ddi ar y llinell. Os yw rhywun yn heiddi gol i Fangor, Carey yw hwnnw. Caerdydd i'r ymwelwyr ar y llinell hanner. Peniad Owen. Yn ergyd! A gol i Hulbert! Yn rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Blaenwr y Barry yn cadw i record ardderchog yng Nghwpan Cymru tymor yma i fynd. Mae wedi sgorio ym mhob rownd. Lawrence yn gadael y bêl i Lightfoot. Lawrence yn croesi'n y pen draw! A peniad Mo Ali
chwaraewr rhyngwladol Somalia sy'n dod ar tîm cartra'n gyfartal. A gwrandwch ar ymateb y dorf, dyna mae o'n olygu. Ac efo 8 munud o'r hanner cynta'n weddill, mae'r Pirwynion yn ôl yn gyfartal. Swindel, codi'r bel yr entrychion, mae'n adlamu mlaen. At ochr cwrt Cosbi'r Barri. Atkins yn troi! A fe darodd o hwnna'n wych. Rhif 10 yr Hill. A neud am y tro cyntaf pnaw yma. George Ratcliffe efo'r arbediad. Pêl yn eistedd ddofn. Barton. Codi'r bel ymlaen. Unwaith eto. Tîm cartra yn delio fo'r bygythiad a'r bas ymlaen i lwybr Archie Jones! Archie Jones! Yn rhoi'r Hill ar y blaen wrth i ni fynd mewn i chwarter ola'r gêm. Mae yna ganlyniad syfrdanol ar y cardia yn y gogledd ddwyrain. Ratcliffe ymhell allan y gwrs Cosby. Yn lansio'r bel awr y cae. Os na gyfla. Y chwarae'n parhau ar ergyd. Oedd hi ar y postyn. A dos bosib nad yna hi. Y tîm o'r uwch gynghrair fodfeddi o unioni'r sgôr. Woolen. Aberdaki. Heibio i Marshall. Cyflef yma am y croesiad i mewn yn isal mae'n dod. Ac mae Stevenson yn rhoi ti heibio i Paul Pritchard. Ac efo chydig dros 3 munud wedi chwarae, mae'r Flint wedi mynd ar y blaen. Gwaith da lawr y chwith gan Aberdaki. Heibio'r amddiffynwr. Y bel isal i mewn a'r cyffyrddiad lleia gan Stevenson yn rhoi y tîm cartra ar y blaen. A ceri y le y flaen Ben Woolen. Armstrong sy'n dod i wynebu fo. Allan yn mynd at Aberdaki. Samuel sydd yn ôl efo fo. Aberdaki tu mewn. Ath Ben Wyn, cyfle mergyd rwan, Ben Wyn, a mae Ben Wyn yn gosod ti heibio i Paul Pritchard ac yn dyblu mantais y Flint. Aberdaki, creu trafferthion i fai triarddur, bwydo Ben Wyn a dim camgymeriad gan Ben Wyn, sgoriau drydedd golo yng Nghwpan Cymru eleni. Bel i mewn i'r canol, y peniad, dyna chi arbediad gan Pritchard, y peniad i mewn gan Elliot Reeves. Dros Ben Paul Pritchard, ac am eiliad yn meddwl bod i'n mynd o dan y trawst, ond Pritchard yn neud digon. Armstrong ar ergyd. Wel am eiliad o'n i'n meddwl bod hwnna'n nghefn yr rwyd. Just heibio gornel ucha y rwyd athi. Yr ergyd gan Armstrong. Aberdaki. Marshall sydd yn ei wynebu fo. Aberdaki heibio i Marshall. Y bel ar draws at Wyn. Dyna chi arbediad gan Pritchard. Bron iawn i'r Flint gychwyn yr ail hanner yn union fel gychwyn yn yr hanner cynta. Ond tro ma Paul Pritchard i'r adwy. Purvis yn clirio. Lennon sydd ar draws yn cyflaf yma i Ben Hughes. Ben Hughes ddim yn cam sefyll. Ben Hughes drwad un yn erbyn un. A Ben Hughes yn cymanu hi. Heibio i Paul Pritchard yn y gôl. Ac efo llai na 5 munud o'r gêm y weddill. Ydy Ben Hughes rwan wedi sicrhau lle'r Flint yn rownd gynderfynol Cwpan Cymru am y tro cyntaf ers 1954 cynnynnillon nhw'r gystadleuaeth.
Croeso yn ôl ata ni. Yma i Goedlan y Parc yn Aberystwyth ar nos Sul y cynta o Chwefror. Diwrnod cynta mis newydd, ond diwedd rhan 1 ym Brif Adran Genero. Ar ôl heddiw, mi fydd y gynghrair yn hollti. Aberystwyth, felly yn croesawu Caerdydd pencampwyr y llynedd. Caerdydd sydd ar frig y gynghrair fel mae pethau'n sefyll. Pwynt o flaen Wrecsam sy'n ail. Wrecsam yn ennill i lawr ym Mharc Genero ar hyn o bryd o 2 gôl i 1. Felly dim newid ar y brig ar hyn o bryd. Aberystwyth yn mynd i fewn i'r gêm yma heddiw yn y 6ed safle, yn gwybod y byddan nhw yn y 4 isa ar gyfer rhan 2. Canlyniadau penwythnos dwytha wedi sicrhau bod ni'n gwybod cyn heddiw pa 4 tîm fydd ar y rhan ucha a pa 4 tîm fydd yn cystadlu yn y rhan isa. Cook, y croesiad gan Cook. Gwaith amddiffynol da, y bêl yn dal yno i Gaerdydd. Lisa Owen yn cadw'r bêl ar dir y chwarae. Gwaith da gan Fiona Evans, ydy gallu cyrraedd y bêl gynta. Mi nath i, ond y bas yn syth i draed Neve Jenkins yng nghanol amddiffyn Caerdydd. Kerry Walklet. Caerdydd ar y blaen o gôl i ddim. Diolch i gôl gan Lisa Owen ar ôl 2 funud ar 15 o chwarae. Kenzie Olden yn erbyn Sian Evans, y cael y croesiad yn chwilio am Laura Cyrnock. Amy Long yn ôl at Olden, traed hyfryd gan Mackenzie Olden. Caerdydd yn cael ei gorfodi. Fe fydd yn ôl at y 2 yn nghanol yr amddiffyn, Neve Jenkins a Shannon Evans. Walklet, y bas ymlaen at Olden. Sian Evans, mae yna drosedd gan Sian Evans, rhif 4 Aberystwyth ar Olden yn y gongol bella. Cyfle i ni i gweld ti eto. Dim. Fi di bendrau rosto i'r dyfarnwr cicrydd hawdd iddi roi i Gaerdydd. Mi welon ni yn yr hanner cyntaf sawl cicrydd o'r un math o safle. Michaela Cook dros y bêl. Ydy hi'n mynd i hun? Mi ath hi i hun a chanfod y rhwyd ochr yn unig. Caerdydd felly ar y blaen. Aberystwyth wedi bod yn gadarn iawn yn y cefn yn ystod yr hanner cyntaf. Sawl cyfle arall wedi disgyn i'r adargleision, ond methu canfod cefn y rhwyd ar yr achlysuron hynny. Ambell i hanner cyfle wedi disgyn i gyfeiriad. Aberystwyth ambell ergyd o bell. Un gan Sian Evans, un arall gan Lita Egan. Ond dim byd gormod hyd yma i drafferthu ac i boeni Cerin Chamberlain sy'n rhwng y pist i'r pencampwyr. Dim newidiadau gwybodaeth mae'r hanner yr 11 yn aros yr un fath i dîm Ian Derbyshire ac i dîm Rhys James. Libby Isaac yn codi hwnna'n uchel i gyfeiriad y cwrt Cosby. Bron iawn i'r ymwysodwr ifanc Lita Egan i chyrraeddu gormod o bwysau. Mae allan am gic gol.
15 oed, fel ni'n sôn, ydi Lisa Egan, ferch Ienga ar y cae. Wedi dechrau 11 o'r 4 gêm ar 10 tymor yma i Aberystwyth. Gôl arall Pontypridd ac i'r Seintiau Newydd, Lexi Harrison sy'n cael y bedwaredd i'r Seintiau. Niamh Jenkins at gyfeiriad Lisa Owen. Hi yw'r unig un sydd wedi sgorio y mab naw yma hyd yma. Olden. Y bas ddim yn ddigon cywir. Jenkins yn codi honna yn uchel am bas hyfryd gan Jenkins. A'r rhywsyd, dydy Caerdydd ddim yn gallu manteisio ar y bas hyfryd yna i fynd ymhellach ar y blaen. Wel, am Bêl. Dewch i ni gael gweld i eto. Am Bêl gan Niamh Jenkins. A mae Ceila Cook yn taro'r postyn yn y diwedd. Ond bydda rhywun wedi disgwyl i'r Bêl yn ansicr fynd i gefn y rhwyd gan Michaela Cook. 6 gôl yn y gynghrair, 8 ym mhob cystadleuaeth gan Michaela Cook. Hi ddim hyd yma wedi gallu ychwanegu at hynna bnawn yma. Postyn felly yn arbed Aberystwyth. Tackle gan Seren Evans, ymosodwr ifanc Aberystwyth. Cerdyn melyn iddi hi am y dacl yna. Deunaw oed, Seren Evans. Cic rydd i Gaerdydd yn cael ei ffenio allan. Honna dros ben Hannah Power. Mae yna digwyddiad yn y cwrt Cosby. Un o chwaraewyr Aberystwyth i lawr yn dal i ffen. Felly mi yna oedi am ychydig. Y gic rydd yn dod i fewn ac allan Rebecca Mathias. Dwi'n meddwl ydy hi. Dydd Sadwrn nesaf. Y Seintiau Newydd yn erbyn Pen-y-bont yn fyw ar-lein gêm amser cinio dydd Sadwrn. Chwarta wedi 12. Gynghrair y dynion yn ôl, wrth gwrs, wythnos nesaf. Rhan 2 yn cychwyn iddyn nhw a'r gêm fawr yna rhwng y Seintiau Newydd a Pen-y-bont. Pumed wedi mynd i fewn i'r Seintiau Newydd. Caitlin Chapman, un o enwa cyfarwydd a sgorwyr cyfarwydd y Seintiau Newydd. 5-0 felly i'r Seintiau yn erbyn Pontypridd. Shannon Evans. Y Bêl yna'n hir. Oes na gyfla i Mackenzie Olden. Y Bêl hyfryd hir gan Shannon Evans yn canfod pen Mackenzie Olden. A dyna 9fed gôl Olden yn y gynghrair y tymor yma. 54 o funuda ar y cloc a'r adar gleision yn dwblu i mantais. Dyma ni gyfla i'w gweld ti eto. Ar ôl 54 munud after 55 minutes, and the goal is scored by Goedlan. Mackenzie Olden, team now number 9.
Kenzie Olden. Mi sgorio ddi ddwy yn erbyn Aberystwyth yn ôl y mis Hydref, pan oedd y sgôr terfynol yn 6-1 yr adeg honno, a hi sy'n cael yr ail yma bnawn ma. Ond canmoliaeth mawr i'r bas yna gan Shannon Evans. Eilydd cynta'r noson i Aberystwyth, Sian Evans, rhif 4, yn mynd oddi ar y cae. A rhif 20, Paige Harvey, merch ifanc 1 ar 15 oed, sy'n dod ymlaen yn ei lle hi. Dyma degfed ymddangosiad Paige Harvey o'r fainc y tymor yma. Felly mae hi wedi bod yn gyson yn y garfan. 1 ar 15 oed yn chwarae yn y cefn i Aberystwyth. Hi felly ymlaen yn lle Sian Evans. Amy Long a rediad i mewn i hanner Aberystwyth. Cook oedd efo hi, roedd hi'n syth i Amy Jenkins, capten y tîm cartra. Aberystwyth yn meddwl am gymryd, mae'n ddrwg i ni, y gic rydd yn angyflym, ond yn ail feddwl yn y diwedd. Libby Isaac oedd ar gic. Mae'n cyrraedd Seren Evans. Methu manteisio yn fanna. Yr ymwysodwr ifanc 19 oed. Mi fydd yn gic gol i Caerdydd. Jenkins yn lledu'r bêl at ganol cae. Long yn ei chario hi i mewn i hanner Aberystwyth. Cook. Niamh Jenkins yn codi honna i ymyl y cwrt Cosby. Lily Billingham sydd yno i gasglu. Billingham! Dros y trawst gan Lily Billingham. Nid am y tro cyntaf hyn yma, mi welwn ni hynny ddwywaith, os dwi'n cofio, yn yr hanner cyntaf hefyd gan Lily Billingham. Yn syth i eisteddlau dies ar yr achlysur yna. Billingham. Mi nath hi wneud tîm y tymor y Brif Adran y llynedd. Mae ganddi 2 gol yn y gynghrair hyd yma, tymor yma. Niamh Jenkins. Libby Isaac yn sicrhau bod hwnna'n mynd allan at yr ystlys. Lisa Owen, y bas yn fer, trio i derbyn i'n ôl, Egan oedd yno ar y ffordd. Caerdydd yn dal i fod mewn meddiant, yn rhoi y bêl yn syth i Lita Egan. Pwy sydd efo hi? Y bêl i lwybr neb, mae Kerin Chamberlain yn uchel iawn.
wedi dod allan o'i chwrt Cosby. Sophie Steele yn gorfod bod yn benderfynol wrth i hitha hefyd ddod allan o'i chwrt Cosby. Caerdydd yn dal i fod mewn meddiant. Lisa Owen, torri tua'r canol ar ymyl y cwrt Cosby. Olden sydd efo hi. Ydy Olden yn mynd i ergydio? A honna ddim yn bell o gwbl gan Mackenzie Olden. Hi sy'n newydd sgorio'r ail i Gaerdydd. Y Bêl yn mynd heibio'r postyn yn fanna. Mae yna eilydd cyntaf i'r ymwelwyr. Amy Long yn gadael y cae a gwynaf cyfarwydd iawn. Rhif 3, Ffion Price yn dod ymlaen yn ei lle hi. Ffion Price, wrth gwrs, yn illydd esgydau'r y gynghrair y tymor dwytha. Hi oedd prif sgoriwr Caerdydd a phrif sgoriwr y gynghrair. Hefyd wedi sgorio 9 gôl yn ei gyrfa yn erbyn Aberystwyth gan gynnwys 2 hat-trick. Mi ddigwyddodd un o heini yn y gêm gyfatebol yma tymor dwytha pan illodd Gaerdydd o 4 gôl i 2. 2 gôl iddi hi yn yr ail hanner y pryd hynny. Ydy hi yn mynd i ganfod cefn y rhwyd pnaw yma. Ffion Price felly yn dod i'r cae yn lle Amy Long. Lle gan Hannah Power. Lily Billingham yn troi. Heibio i grysa gwyrdd Aberystwyth. Lisa Owen ar ei phen ei hun. Y croesiad gan Lisa Owen. Y Bêl yn adlamu o flaen Sophie Steele. Ond golwr ifanc Aberystwyth yn gafel yn dyn cyn rhyddhau'r Bêl. Lisa Owen yn ôl yn meddiant y Bêl. Amy Jenkins gafodd ei phen ar y Bêl o fanna. Lily Billingham ar y cynnig cyntaf. Rebecca Mathias yn baglu dros y Bêl. Billingham yn casglu. Mae yna grysa gwyrdd o'i chwmpas e. Chwaraewch ymlaen, dim trosedd ar Lily Billingham. Yn ôl Gemma Boder, y ddyfarnwr. Ffion Price yr eilydd yn codi'r Bêl yn uchel i lawr yr asgell chwith. Michaela Cook ceisio rheoli. Dim trosedd. Billingham sydd yno. Bêl yn ôl gan Niamh Jenkins. Codi hi'n uchel. Laura Curnock yn cael ei phen ar y Bêl. Mae'n ôl allan gan Shannon Evans. Lisa Owen yn erbyn Fiona Evans. Lisa Owen yn cael y croesiad. Mi oedd angen y peniad yna gan Libby Isaac. Amy Jenkins yn codi'r Bêl yn uchel i'w chlirio hi.
Fion Price, y bas letraws hyfryd at draed Lisa Owen. Fiona Evans sydd efo hi. Owen yn dwnsio heibio i Evans. Ydy Sophie Steele yn cael cyffyrddiad ar hwnna. Ac mi o na gyfla gwirioneddol yna i Gaerdydd. Ac nid am y tro cyntaf prawn yma, y bel yna yn mynd drost y traws. Sophie Steele felly yn cael y cyffyrddiad yn gollio'n y bel i lwybr Mackenzie Olden sydd eisoes di sgorio unwaith prawn yma, ond yr ergyd yna reit o flaen gol yn mynd dros y traws. Bydde rhywun wedi disgwyl i Olden ganfod cefn y rhwyd o'r lleoliad yna. Taclus yn y cefn gan Gaerdydd. Maen nhw'n arafu'r chwarae. Lisa Owen yn cario'r bel, heibio i Egan. Olden sydd efo hi, sy'n newydd fethu cyfla gwych o flaen gol i fynd yr adar gleision ymhellach ar y blaen. Oedd hi methu manteisio ar gan gymeriad Steele yn gollwng y bel. Fion Price. Kayleigh Baker wedi taro'r chweched i'r Seintiau Newydd i lawr ym Mhontypridd. Yn parhau yn 2-1 o blaid Wrecsam yn y Bari. Dyna'r ddwy gêm arall sy'n digwydd ym Brif Adran Genero heddiw. Y gêm rhwng Llansawel ac Abertawe wedi gohirio oherwydd y tywydd. Owen ar tafliad ar yr ystlys agosaf. Evans a Power yn cyfuno yn y cefn. Kerry Walclett, y basfer ymlaen at Lily Billingham sy'n troi'n dda. Billingham ar ergyd yn syth i ddwylo Sophie Steele. Amy Jenkins yn casglu capten Aberystwyth. Lita Egan, y bas ymlaen gan Lita Egan. Chwilio am Sioned Kersey. Ond Cerin Chamberlain yn cyrraedd yna gyntaf. Shannon Evans, heibio i Chambers ag Egan. Billingham sydd efo hi. Yn parhau ar hediad. Fion Price o'i blaen hi. Gol arall wedi bod ym Parc Genero a Rosie Hughes am yr eilwaith pnawn yma yn canfod cefn y rhwyd i fynd â Wrecsam 2-1 ar y blaen. Rosie Hughes, fel o'n i'n sôn, yn cael dipyn o dymor gyda Wrecsam unwaith eto leni. Cic rydd mewn safle a ddawol i'r adar gleision. Mae Nina wedi chwarae dros hanner o'r ail hanner. Fion Price. Pasio hi fer at Cook. Cook yn croesi. Os na lawio. Ma na lawio. A ma na gic o'r smotyn wedi ddyfarnu gan Gemma Border.
Mi gymerodd ei eiliad i chwythu chwiban. Mi droiodd pawb i edrych arni hi. Ydyn ni'n mynd i gael cyfle i weld hwn eto. Y bêl yn dod i mewn. A Fiona Evans, o bosib dwi'n meddwl, sydd ei braich i allan. Cyfle felly i Gaerdydd fynd ymhellach ar y blaen. Cynnog yn erbyn Sophie Steele a Laura Cynnog am yr unfed tro ar 10 yn y gynghrair y tymor yma yn canfod cefn y rhwyd. Dyna'i 5ed cico'r smotyn i hefyd yn y gynghrair. Felly Laura Cynnog yn hawdd i gefn y rhwyd. 2 i 0 felly ydi mantais Caerdydd a Nina wedi chwarae chydig dros 70 o funudau yma yn y canolbarth. Gynghrair i Gaerdydd o Aberystwyth. Mae Sgorio o Smotin, sy'n yn ffôn y penalty spot. Prif 7, number 7, Laura Cynnog. Aberystwyth 1, Caerdydd 3, Aberystwyth Town, Cardiff City. Laura Cynnog. Pedwerydd gol ar 10 ym mhob cystadleuaeth iddi hi felly. Dipyn o wahaniaeth i'r tymor dwytha. Dim ond 4 gol sgoriodd i gyd trwy'r tymor dwytha. Felly mae hi yn sicr yn cael tymor i'w gofio hyd yma. Un o brif sgoriwr y gynghrair, un o'r 10 gol yn y gynghrair yn dilyn y gico'r smotyn yna rwan. Dau eilydd wedi wneud i Aberystwyth. Mae Alaw Davies, rhif 9 a rhif 19. Jessica Baker wedi dod i'r cae ac Amy Jenkins, y capten, a Seren Evans wedi mynd i ffwrdd. Cic gornel i Aberystwyth. O bosib i cic gornel gyntaf nhw yn ystod y gêm. Siona Chambers sydd dros y bêl. Cic gornel felly i Aberystwyth. Chydig yn wasraffus o bosib yn syth at y rhwyd ochr. Gol arall wedi bod i lawr ym Parc Genero. Y dreigia wedi sgorio'r bedwaredd, Faye Hillier Knox sydd wedi cael y gol yno. Un arall sydd wedi bod ar dan iddyn nhw ers arwyddo dros yr ha. Laura Cynnog yn fan hyn i Gaerdydd, i lawr yr asgell chwith. Pwy sydd efo hi? Kerry Walklet yn croesi. Rebecca Mathias oedd yno i benio. Laura Cynnog. Os na wiriad? Na, dim yn ôl y dyfarnwr, mi fydd hi'n gic gol.
Siona Chambers yn taro honna'n hir. Ydy Sioned Curtin gallu chyrraedd yn anffodus iddi hi. Gormod o bwysau, bron iawn iddi gadw hi ar dir y chwarae. Mae yna 2 eilydd i'r adar gleision. Mae Michaela Cook yn mynd oddi ar y cae. A Madison Perrott yn dod i mlaen yn ei lle hi. A ni hefyd yn mynd i weld Kerry Walklet yn gadael y cae. A Seren Thomas yn dod ymlaen yn ei lle hi. Chwaraewr canol cae ifanc Seren Thomas, 19 oed. Mae newydd ddod yn ôl ar ôl treulio hanner cynta y tymor ym Mhontypridd. A dyma hi'r eilydd arall, Madison Perrott. 4 ar 15 oed ydy Perrott. Tynnu hi nôl at Hannah Power. Perrott, ganddi 6 gôl ym mhob cysylltiaeth, un ohoni wedi dod yn y gynghrair. Y gôl honno yn y gynghrair wedi dod wsos dwytha, digwydd bod, yn erbyn Pontypridd. Alaw Davies yn ceisio rheoli, yn colli'r meddiant i Niamh Jenkins, sy'n rhoid y bêl yn syth yn ôl. Pawb yn rhoi i'r tîm arall ar hyn o bryd. Madison Perrott, os ganddi le i groesi. Cadw'r bêl ar dir y chwarae yn ei ffasio hi yn fer at Laura Cyrnock. Bethan Roberts sydd efo hi. Gwaith da yn amddiffynol gan Roberts. Cic gornel i Gaerdydd. Gornel yn uchel. Madison Perrott gafodd y cyffyrddiad, mae'r bêl yn dal yno i Gaerdydd. Laura Cyrnock yn ei gosod i Billingham. Rebecca Mathias oedd yn y ffordd. Gwaith da yn clirio gan Libby Isaac. Rebecca Mathias felly yn y lle iawn i atal y bêl yna rhag mynd yn agosach at y rhwyd. Niamh Jenkins yn gweld lle gan Lisa Owen. Billingham. Tynnu hi nôl. Hannah Power. Power yn cynnig ac yn mynd i hun. Ddim cweit yn gollwn mewn amser i gefn y rwyd. Mae drost y trawst. Gôl arall wedi bod ym Mhontypridd, 7th i'r Seintiau newydd. Hayley Baker wedi cael un arall. A Pontypridd sydd heb ennill gêm drwy'r tymor wrth gwrs yn gorffen rhan 1. Yn cael dipyn o drachfa gan y Seintiau newydd. 7-0 felly o blaid y Seintiau. Gwaith da gan Hannah Power, capten. Sharon Evans, mae'n drwg i ni. Aberystwyth wedi ennill y tafliad yna. Mae gen ti Olden, ddim cweit yn siŵr sut mae hynny wedi digwydd. Mae e'n cwestiynu y penderfyniad. Ond Aberystwyth yn cymryd y tafliad. Alaw Davies yn sydyn. Yn anffodus iddi hi. Doedd na neb wedi mynd i'r safle hwnnw. Shannon Evans.
at Fion Price. Chwilio am Lily Billingham. Seren Thomas allan at Lisa Owen. Wyth munud wedi mynd yma ar Goedlan y Parc. Yr adar gleision ar y blaen o 2 gôl i ddim. Lisa Owen, wrth gwrs, agorodd y Sgorio yn yr hanner cyntaf. Ac yna Mackenzie Olden yn dwblu'r fantais a Laura Cernock yn mynd a nhw ymhellach ar y blaen o'r smotyn. Niamh Jenkins dros y gicryf, honna yn cael ei chodi yn uchel. Shannon Evans, dwi'n meddwl gafodd i ffen ar y bel. Allan am gic gol. Sawl pêl hir dda wedi dod o'r cefn gan amddiffynwyr Caerdydd yn ystod y gêm yma heddiw. Sophie Steele a'r gic gol. Sioned Kersey ar garlam ar ei holi, mae'n nôl gan Cerin Chamberlain. Sef gael llawar i ddweud i'w wneud hyd yn oed yn ystod y gêm. Bron iawn i Jessica Barker. Roed pwysa arni hi yn fanna. Madison Perrott at Lisa Owen sy'n gadael i'r bêl yn glyfar fynd heibio iddi. Yn syth at Rebecca Mathias yn anffodus iddi hi. Y bas yna nôl wedi mynd dros y llinell. Hannah Power felly yn rhoi cic gornel ar blat i Aberystwyth. Mae Nina yn 10 munud ola. Gornel i Aberystwyth, Siona Chambers. Gic yn hir. Rebecca Mathias gafodd i ffen anu hi, ond heibio'r postyn yn y diwedd. Mae yna 2 eilydd arall yn dod i'r cae i Gaerdydd. Laura Cernock. Sgoriodd y 3edd gol o'r smotyn wrth gwrs. Bydd yn mynd oddi ar y cae. Madison Lloyd yn dod ymlaen yn ei lle hi. Mi fydd Hannah Power hefyd yn gadael. A Lily Nichols yn dod ymlaen yn lle Hannah Power. Madison Lloyd, ymysodwr ifanc 19 oed, hefyd wedi bod ar fenthyg ym Mhont y Prif yn ystod hanner cyntaf y tymor. Fe gafodd hi dipyn o hanner cyntaf yn Mhont y Prif. Dyma'r golau i chi, i'ch atgoffa chi o'r dair sydd wedi cyrraedd cefn y rhwyd yma pnawn yma. Yr ail fanna gan Mackenzie Olden. A'r llawio yn arwain at gic o'r smotyn ar gyfer y drydydd. Laura Cernock, dim cangymeriad ganddi hi i 5 gic o'r smotyn i tymor yma.
Chantel Tier wedi mynd ar Seintiau Newydd 8-0 ar y blaen ym Mhontypridd. A Katie Barker wedi cael hat-trick i Wrexham i lawr ym Mharc Genero. Katie Barker, felly prif sgoriwr y gynghrair ar hyn o bryd. I thair i heddiw yn ychwanegol at y 12 oedd ganddi yn barod, 15 gol, felly yn rhan 1 y tymor iddi hi. Cofiwch am holl eich bwyntiau rownd 8 ola Cwpan Cymru. Y gora o'r adran yma, y Brif Adran a rhestr fer, gol y mis Ionawr a'r sgorio nos fory S4C, 5 munud ar hugain i 10 o gloch. Digon o eich bwyntiau, i'n cadw ni gyd yn ddiddan. Mae wedi mynd benwythnos mawr wrth gwrs yng Nghwpan Cymru. Yr ail chwarae wedi cychwyn yma yn dilyn yr anaf yna i Sophie Steele. Pawb yn iawn, diolch byth. Kenzie Olden. Dal i fynd, mae Kenzie Olden i mewn i'r cwrt Cosby. Madison Lloyd methu cweit cysylltu gyda'r bêl yna gan Olden. Owen at Billingham. Croesiad gan Lisa Owen. Bach tu ôl i bawb. Ffion Price yn cyrraedd yna. Alaw Davies allan i Aber. Madison Perrott yn mynd heibio i Lita Egan. Mewn i'r cwrt Cosby. Perrott! Mae hwnna'n hedfan ar hyd ffrynt y gol. Mi fydd hi'n gic gol. Wedi bod yn dipyn o benwythnos yn Cwpan Cymru'r dynion wsos yma, ond wsos nesaf mi fydd Caerdydd yn chwarae yn drydedd rownd Cwpan Cymru Bute Energy yn erbyn y Seintiau Newydd dydd Sul nesaf. Felly drydedd rownd y merched wythnos nesaf, a wedyn mi gawn ni'r enw allan o'r het ar gyfer y dynion a'r merched wythnos i fory. Lisa Owen. Billingham yn gwarchod y bêl yn dda. Mae hi dal mewn meddiant. Perrott! Yn cweit yn cael y cysylltiad os da hi wedi dymuno. Mae'r gwynt yn sicr wedi gostegu yma yn Aberystwyth a'r glaw wedi cilio. Felly da ni'n gorffan y gêm mewn amgylchiadau chydig bach yn well na gofon ni pam ddechreuon ni. Libby Isaac. Mae dal gan Aberystwyth. Alaw Davies yn rheoli fe'r ffen. Billingham, gwaith traed da. Ffion Price o'r cefn. Y bêl at Perrott. Perrott! Ddim yr ergyd lania gan Madison Perrott. Mae hi wedi bod yn fywiog ers dod ymlaen i'r cae fel eilydd. 4 ar 15 oed. Sgoriodd ei gol gyntaf fel yn ei dweud yn y gynghrair wsos dwytha. Mae ganddi 5 mewn cystadlaethau eraill tymor yma i Gaerdydd. Alaw Davies ymlaen. Lisa Owen oedd yn o'i glirio. Mae'n disgyn i Sioned Cyrsi, ond mae Lily Billingham yn syth yn rhoi pwysau ar chwaraewr ifanc Aberystwyth. Mae yna 6 munud wedi hychwanegu ar ddiwedd y 90 yma ar Goedlan y Parc. 6 munud felly yn weddill. Caerdydd ar y blaen o 2 gol i ddim. Pwy sy'n mynd i gyrraedd y bêl yma gyntaf? Libby Isaac yn gadael iddi fynd. Gwaith da iawn gan amddiffynwyr Aberystwyth.
Mackenzie Alden. Isaac yn y lle iawn i glirio. Billingham yn mynd i hun nôl at Jenkins. Da ni yn y 6 munud sydd wedi ychwanegu ar ddiwedd y 90. Lisa Owen, heibio i Fiona Evans, Perot sydd yno. Perot, Fiona Evans. Bale mond allan at Jenkins. Billingham yn troi'n hyfryd. Billingham! Mi oedd angen yr arbediad yna gan Sophie Steele. Oedd hwnna yn mynd i gefn y rhwyd. Y Bale yn dal yno i Caerdydd. Cyfle hyfryd i Lily Billingham. Mae hi wedi cael gêm dda iawn a bron iawn i wedi goroni fo gyda gol yn fan'na. Cyfle da arall yn fan hyn. A rywsyd, di honna ddim chwaith yn mynd i fewn gan Mackenzie Alden. Rebecca Mathias yn cymryd y gic gol. Cyrraedd pen Niamh Jenkins. Fion Price yn codi honna i gyfeiriad Alden. Sioned Kersey heibio. Mae Alden yn mynd. Nid am y tro cyntaf heddiw. Cyffyrddiad pwysig iawn yn amddiffynol gan Libby Isaac. Lisa Owen ar croesiad. Alw Davies oedd yno. Mae Madison Perot wedi cyrraedd yna gyntaf. Mathias yn sicrhau bod hwnna yn mynd yn bell dros y llinell. Cic gornel i'r ymwelwyr yn yr amser ar ddiwedd y 90. Honna'n isel ddim yn mynd heibio i Fiona Evans, mynd i geith nhw ail gyfle. Lily Billingham at Fion Price. Mae hi'n croesi honna. Chydig yn rhydd ofn ac yn syth i Eisteddfod, yes. Mae yna eilyddio i Aberystwyth. Mae Dani Mowl yn dod i'r cae yn lle Sioned Kersey. Ac mae Amelia Talbot yn dod ymlaen yn lle Lita Egan. Munuda yn weddill yma felly yn Aberystwyth pnawn yma, fel hen yma erbyn hyn. Libby Isaac yn cymryd y gic gol i'r tîm cartra. Aberystwyth wedi gwneud y dda, fel o'n i sôn yn y cefn. Ond wedi ildio 3 hyd yma. Ddim wedi cael llawer o gyfleoedd eu hunan yn ymysodol. Ond maen nhw wedi bod yn gadarn yn y cefn. Wedi gorau gweithio'n galad, fel fysa chi'n ddychmygu, yn erbyn y tîm sydd ar frig y gynghrair. Y pencampwyr y 2 blynedd diwethaf wrth gwrs Caerdydd. Enillwyr hyd yn oed y dwbl flwyddyn diwetha, y treble y flwyddyn cynt, ac mi fydden nhw'n mynd am y treble unwaith eto eleni. Billingham, Fion Price sydd yno. Y croesiad yn mynd heibio i Sophie Steele, ac mae Fion Price wedi dod i'r cae fel eilydd, a dyna'i 10fed gol hyn erbyn Aberystwyth.
Aberystwyth yn ei gyrfa hi. Hi sy'n cael y bedwaredd yma ag am gol oedd hi. Croesiad, nag yw wir, yn syth i gefn y rhwyd. Ffion Price felly, mae'n amlwg yn hoffi sgorio yn erbyn Aberystwyth. Dim ond un gol arall mae wedi cael yn y gynghrair y tymor yma. Dyna'i hael gol hi am y tymor. Reit ar ddiwedd y gêm yma, hi sy'n cael y bedwaredd. Cerin Chamberlain ar gic, a dyna ydi digwyddiad ola y gêm yma. Diwedd rhan 1 ym Brif Adran Genero. Caerdydd yn fuddugol o 4 gol I ddim. Diolch I golia gan Lisa Owen yn yr hanner cyntaf, ac yna Mackenzie Olden, Laura Cynnog yn sgorio o'r smotin, ac yna y berl yna gan Ffion Price reit ar y diwedd. Sgôr terfynol felly, Aberystwyth dim, Caerdydd 4, a Caerdydd yn sicrhau bod nhw'n mynd I fewn i'r rhan 2 ar y brig. Pwynt o flaen Wrexham. Maen nhw'n sicrhau fydd un a frwydr ymlaen yn rhan 2, a da ni'n edrych ymlaen wrth gwrs I weld gweddill y tymor.